nchese ward yane gari na make sure nga almost I'm covering the whole ward tete koranga nturusi abantu abari aido se chipara cheito vijana bita bange babere bakwenda chipara cheito ida banyo bagwa kachikadi ororo kose bakunya kubara chigari njira n'abantu njira yes ikieso bugambi bwane kinege ntutata ichikorora bono ikanchi nara make sure nga abana bakobera chipara bari ba korti chiskuru kose batakorti chiskuru tekyo montare of age onyorira a skill ekucha kumukonya mambi for instance bono iga nimbwate training and cover sa youths one ichire driving school ichina chagete kurwali nsemo ya Kisude na debire kumnyoka almost I'm covering the whole ward ichichigandrete cover services usingo train abana aba obogende bw'ichigari ebinte mbiare tune county cheito lakini bikanyoreka ngambe bwa tinguru lakini nchina soire kurumo fukone na make sure nga na target youth mpaka abantu abanene in fact it's a ikintu kyokumika pesa nga okonyoranga mpaka abalimu bache na batrainer yes bache chi college cyane mbegete gari ese binyoro bito ose centers cyane babere bako train driving school na bareta karo basomire driving basomire mangana ya driving na data mpaka nacha naba kolia matemo ga NTSA abange am almost getting a number ya chiro almost 200 youths na abantu abanene banyorire driving license okay ikingi ge komini ko chese abantu aba maroko bo muntu yocho nyore driving license konyorari ke barua iskoka abantu baba chigari bakorundiko abantu abange ngukora bari chigari chimatatu nchire iskoka abantu abango ndabari bari korro maroko baira mabere nyumba gutikana necho nakorere bintu bikoro ku air beauty and therapy iga ntakete abasubati abange bawo bate uchikorundi chigari kekena takete abasubati aba young and old bachire na ababekiri center kete ese bakwanda basoma obo chenu abasubati kumina yes ko nini manicure binte byo korosie biara na komina chitu kibuya okay ebibi agere mpaka uko kingera in fact youths are training mpaka uko kingera na komina kabisa na ande binte hivyo abange bakuru wodi ane ba birode na isko ye wodi ane ba birode ande ba admire the kind of job ngokororo okay so nko imishanga abantu baito ndarachi gukore this ni binte na ichi project yimbegete se wodi ane baungane bakora na rete project kamne ite bacha mu banyebwate abake basireti baumiete bona iga bakorera lakini bali ba train na basubati rero bayigoire ivyo skibyabo bakomina kabisa abamura bako gingera and that's ine kintu ekornga kwabarusie kiwango gete kwa bekira sigete at least is bakonyora mabere okay yeah